Ian. Ysgol y Monkey. Cwcw 27. Funky Monkey 69. A da ni yma heddiw i adeiladu... Monkey. Da ni yma heddiw i adeiladu pethau ar Minecraft. Da ni am alw byd ni yn Monkey. Y gyntaf rhaid ni mainio coedwig i wneud tŷ a wneud. Wee. Rhaid ni ffeindio lle da i bildo yn tŷ. Dwi'n mynd i fyny fan'na. Dwi'n gwybod. Dwi'n chi wneud geisio. Dwi'n chwarae digon o Minecraft o blaen, so dwi'n gwybod beth dwi'n wneud. Dwi'n mynd i gwneud grisiau i fi gael mynd i fyny. Dwi'n betach dwi'n mynd disgyn eto. Dwi'n trio creu grisiau. Dwi'n trio wneud grisiau. Mae'n haws i chdi fynd yn y lawr. Dwi'n efo hyn stuck rhan o. Just mynd ar top line. Os dwi'n sy'n... Na.
Dwi'n siarad fideo efo ffot. Dwi wedi malu hwnna. Os ti'n mynd stopio bod y greul, dwi'n mynd i locio chdi. Lol. Finally. Run. Rhaid ni angen ffeindio rhyw fflat i wneud ty. Lle da i wneud ti fan. Dwi'n gwneud ty rhan. Dwi'n ddim yn ty da. Na jyst yn fferm bach. Dwi'n ffordd. Bod bach. Dwi'n dyn nhw mewn coedwig. Cael mwy o bren o'ch yna. Oh, yes, mae'n dod yn os. Okay, John Swan yma rwan. So, dwi'n thinking at him. Dwi'n mynd i O, so fel ma ti'n neud yn sod. Iawn. Ti'n mond angen sod os ti isio cael bwyd. A lladd y zombies ac lladd y anghenfil sy'n bod ar ôl chdi.
Mae'n rhaid i gael bwyd, oes? Nid yn byw yn hir heb bwyd. Y peth dwi'n gorau wneud rwan ydy wneud ffarm ac dwi'n mynd i trio gael bwyd i fewn i'r ffarm. Sori, chi'n dweud Gyntaf rhaid fi trio gael o hadau i fynd i fewn i'r llawr. O no, mae dechrau mynd yn nos. Dwi'n coffi ti o'r ffarm. Dwi eisiau trio gael Dwi'n gael gwelydd i cysgu, so dwi gen yn malu'r mae'n y sheep hwnnw, dwi'n meddwl. Na. Gafal. So, dwi wedi gwneud yr building yn Cymraeg adeilad. Dwi'n rhaid yn mawl o'na, mae'n iawn. Sut ydy ti'n gwneud golau fewn yma, achos mae'n rili tywyll. Dwi'n gwybod bwyd. Ti'n gael hel. Ti'n gorau hel cowl. O, ie, glo, ie. Ie, glo i wneud tân. A chi angen Neu da chi Gwely. gallu, da ni angen gwely i gysgu. a bwyd. Mae yna lot o bethau swnchu pan ti'n lladd nhw. Mae nhw'n gweiddi. Dwi'n meddwl sy'n ei fynd. Ti'n chi llechu hwn rwysyd? O. Nope. Yep. Potato over. Yeah. Oh my god. Speed red. Oh, speed up. Oh na, bil hwnna! Dyna pan dwi'n gwneud te close to spawn, achos os dwi'n marw, dwi'n Dal i chdi am bwyd a falle anifeiliaid neu beth. Anifeiliaid. Rhaid wedyn, os pan dwi'n gael anifeiliaid, dwi'n mynd i chwarae amdan hyan. Dwi'n angen aros yn bora.
zombies I gyd. Mae'n fawr roler o'n fama. Edrych ar y lle. Dwi'n ffeindio sut i'n ei gwely. Go, go, go. O na, mae'n ei Gan disappeario. Dafod. Dwi'n ei weld Dafod, yna fo. Ffordd ma fo. Never mind. Right. Wow. Be wyt ti'n neud? Dwi'n siŵr dwi'n ei weld Dafod. Na chdi gweld Dafod? Siŵr da i Dafod. O, wyt ti'n gweld? Un fan. Siŵr ti. I rei o pobl sydd ddim yn gallu chwarae hwn, mae Minecraft ddim yn gallu lladd pobl ddim yn gwybod sut di. Mae Minecraft yn anodd yn nhw felly. Os ti'n eisiau gwlan o defaid i'r gwely. Dwi angen un pisiau gwan arall. Dwi'n meddwl ydych chi'n ei. Na. Ynddo. O na, ti angen crafting table. Yna. Dafod! Come on. Very. Rwan dwi'n gorau mynd nôl i'r tŷ. Os dwi'n ffeindio fo. No, dwi'n meddwl dwi'n colli fo. Os dwi wedi colli fo, dwi'n gwybod be yna i. Dwi'n siŵr nes i, mae rhywbeth ar ben mynydd. Oherwydd, dwi'n gwybod. Lle mae y zombies? Dwi'n gwybod. Mochyn! Mochyn! Mae di ffwrdd. Lle mae y mochyn? Fan up! Hael! Sti gael y mochyn! Helo, mae ysgol y monkey yma. Dwi'n mynd i wneud ti a dan y ddŵr. Be di hwnna? Dwi'n meddwl ti angen gael eich mych eich huan. O na! O na! Lle mae? Dwi wedi... Ti'n gallu gweld? Dwi'n rhaid nes chdi fyna. Dwi'n ddim yn lle mae y blaen. Ei gweld! O na! Dwi'n gallu glwyd Dafad. Ta-ta. Bye. Comments, padding, ti'n licio mwyaf. Ha! O, fanna. O na!
Wel, fyddwn ni yn rhoi... Rhaid poeni fydd o ar YouTube. Ie, cos mae'r ysgol Ta... Na! Ta pawb. Diolch am watchad. Cofio mynd i sbio'r GameTube ar yr internet. Na, mae ffilm ar yw'n ningio How? Ta! Ta! Ta ta! So, ie. Wash